Газ ситимигэр холбонуу судургутуйар туруктаах. Өскөтүн урут күөх төлөн утаар холбонуон баҕалаах киһи чугас эргинээҕи турбаттан ыларын туһунан сайаапка түһэрдэҕинэ, ол утах хаһаайыннаах буоллаҕына киниттэн атыылаһарга күһэллэр. Аны мантан ыла итинник таптаабыттарынан чааһынайдар атыылаабат буолуохтара. Ол эрэн, ону ситиһэргэ кырата 2 сыл устата үлэ барыахтаах. Тоҕо диэтэххэ, бүгүҥҥү күҥҥэ хаһаайына суох күөх төлөн ситимэ Дьокуускайга ааҕан сиппэккин. Ханна эрэ чааһынай киһи баһылыыр, ханна эрэ олох даҕаны кимэ туга биллибэт. Онон быйылгаттан саҕалаан Саха сиринээҕи сыананы олохтуур комитет таһаарбыт тарыыбынан газ ситимигэр холбонор кыахтаныахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, күҥҥэ 5 кубическай метр гааһы туһанар уонна холбонор турбата 200 метр иһигэр сытар буоллаҕына, бу быһыллыбыт сыананан холбонуо. Холобура, 10 метр иһигэр тардыннаҕына 48 тыһыынча, онтон 10 метреттэн улааттаҕына 57 тыһыынча төлүүгүн. Төһө табыгастаах дьаһаныыный, ким мантан барыыстаах хаалыаҕай? Уонна олоххо кииритин тэтимэ хаһааҥҥыттан саҕаланыай? Любовь Васильева материалыгар. Бу тарыып олохтонуоҕуттан саҕалаан өҥөнү туһанааччыларга дьоллоох уонна моһуоктаах түгэн үөскээбитэ бэлиэтэннэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ дьон олоҕугар дьаһаҕыгар быһаччы дьайар боппуруоһу ырытан көрүөххэ. Кэтэх дьиэлээхтэргэ ситимигэр техническэй холбонуулара республика үрдүнэн биир тарыыптаах буолла. Өҥө кээмэйин Саха сирин сыана политикатыгар государственнай комитетэ бигэргэтэн турар. Холобура, киин куорат эркинигэр бу иннинэ маннык анал тарыып Сахатранснефтегаз эрэ бас билэр ситимнэригэр холбонууга баара. Онтон бу кэмтэн саҕалаан биир кэлим тарыып бары газ ситимнэригэр олохтонор буолар. Олор ортолоругар чааһынайынан ааҕылла сылдьыбыт турбаларга эмиэ. Дьэ оччотугар билигин күөх төлөнү саҥа холботор дьоҥҥо дьоллоох түгэн үөскүүр дэнэр. Ол курдук кэтэх киһи бэйэтиттэн чугас сытар ситимҥэ холбонор, ол турбаны эрдэ таттаран ороскуотурбут хаһаайыҥҥа харчы төлөөбөт, тиэх холбонуу эрэ иһин бэйэтин турбатын уһунун ааҕан ити саҥа тарыыбы Сахатранснефтегазка төлүүр. Бастакы категорияларга ол аата 200 метр иһинэн, онно 5 куб элбэҕи суох буоллаҕына, потребление элбэҕи суох буоллаҕына, 47 тыһыынчаттан 57 тыһыынчаҕа дылы, онтон 200 метртэн үрдүк, онно 5 кубтан потребление үрдүк буоллаҕына, онно уже стандартизированная ставка диэн быһыллан, онно метриттэн, уһунуттан, протяженность тутулуктаах, ол барыта биһиэхэ уже госкомценынан оннук ставкалар быһыллан тураллар. Гааһы холботууга киһи Сахатранснефтегаз тэрилтэни кытта тех холбонууга дуогабар түһэрсэр, иккиһинэн бырайыактыыр уонна тутар таҥар үлэни ыытыы туһунан сөбүлэҥи оҥорор. Салгыы УГРС-ка газ ситимин тарҕатыы управлениетыгар техническай туругу бэрэбиэркэлииргэ сайаапка түһэрэр. Холобура, бу сылга Дьокуускай куорат эркинигэр газка техническай холбонууга нэһилиэнньэттэн 1 тыһыынчаттан тахса сайаапка киирбит. Мантан 670 түгэҥҥэ дуогабар баттаммыт. Онтон атын түгэннэргэ туһунан кэтээн көрүү үлэтэ ыытыллар. Холобура, саҥа холбоммут тарифтарга 200 метреттэн тахсар уһуннаах ситимҥэ көҥүлү ситиһиигэ үгүс докумуон эккирэтиллэр. Газ холбонооһуҥҥа проблемабыт диэн биһиэхэ сүрүн вопроспут улахан объекттарга газ тардааһыҥҥа разрешение ылааһын уонна разрешение ылааһыҥҥа онно бар документтар экспертиза вопроһа иннер биһиттэн утвержденные проекты планировки межевания территории диэн. Онтон биһи ити вопроһу местная администрацияны кытта, Дьокуускай куораты кытта бэйэбит чугастык үлэлэһэ дьэбит ити вопроһу, онно ити соответствующий органа исполнительный властьтарга вопростары быһаара дьабыт, оттон тахан бэйэбит предложениени уже эппиппит. Онно бу осенний сессияҕа ыл түмэҥҥэ туох эрэ вопрос, ити вопросунан туох эрэ решение буолуохтаах диэнтэн ону эрэнэһэн ыйдьабыт. Өссө киһи болҕомтотун тардар боппуруоһунан бүгүҥҥү күҥҥэ хаһаайына суох ситим элбэҕэ буолар. Бэйэ күүһүнэн эрдэ турба таттарбыт дьон эбийиэктэрин бэйэ бас билиигэ оҥотторбокко хаалбыт түгэннэрэ элбэх. Маннык эбийиэккэ саҥа холбонор киһи турба хаһаайына суоҕунан ааҕыллан, бары норма быраап түһүмэҕин ааһан Дьокуускай бас билиитигэр киирэрин күүтэр. Онтон салгыы муниципалитет эксплуатацияны оҥорууга газ тэрилтэтин кытта дуогабардаһар, специалистар этэллэринэн бу толору ситиһиллэригэр кырата 1,5-2 сыл ирдэнэр. Ол иһин бүгүн документ суох буолла биһи барытын біз хаһаайына суох диэн билинэбит. Уруттар киирэлэр ону биһи эппиэттиибит туох диэн туохтарын регистрационный Росреестртан запростар оҥордубут, хаһаайына суох диэн кэллэ, онтон или биһиэхэ ол туоххутун свидетельствотын ыытыҥ, оччо би испиэктэн таһаарабыт диэн. Бу маннык түбэлтэҕэ куорат олохтооҕо Ольга Беззубченко түбэспит. Бу түгэн уларыйыы моһуоктаах өттүгэр киирэр. Ольга дьиэ кэргэнэ Дачная уулуссаҕа 81 сыллаахтан олорор. Бу ыал гааһы 2010 сыллаахха киллэрбит, маныаха киин ситимтэн 80-тан тахса метрэлээх турба тэлгэһэҕэ диэри тардыллыбыт. Я одна от центральной сети, от Дачной 36, там газораспределитель, я так понимаю, проводила одна. Значит, со мной никто в долю вступать не хотел. Никому не нужно было, никто не хотел влаживаться. 81 метр получился подводящего газопровода до дома. Сейчас к моему газопроводу в воду, так назовем, подключают моих соседей без моего согласия. Получается так, что я заплатила за эту трубу одна, а сейчас без моего согласия подключают соседи. Три дома, как мне известно, может быть, там дальше еще кто-то. Ольга курдук ороскуотурбут киһи урут саҥа холбонооччулартан төлөбүр ылар буоллаҕына, саҥа тарыып киирэн бу уларыйан биэрдэ. Суут быраап өттүнэн кини бэйэтин бас билиитин бигэргэттэҕинэ, көрүллүбүт тарыыптан араастаһыы төлөбүрүн ылар кыахтаах. Газка холбоноргор мин турбабар эн холбонор буоллаххына диэн кумааҕы көрдүүллэр хөп, разрешение диэн хөп, киһи холбонорго сөпсүһүү биэрэрэ дии. Ол сөпсүһүүгэ кини хаччы көрдүүр эбитэр буоллаҕына, кини биһиэхэ кэлэн ол бу мин турбабар турбабар бачча хаччыны төлөөбүтүм, бу мин турбам диэн докумуоннаах буоллаҕына биирдэ кэлэн биһиэхэ экономически обоснованный сыанатын таһаарыахтаах. Ити курдук гаас ситимигэр холбонуу биир кэлим тарыыптаммыта биллэн турар саҥа холботор дьоҥҥо табыгастаах уонна үп-харчы өттүнэн барыстаах. Онтон докумуона суох бэйэтин хаһаайынынан ааҕына сылдьыбыт киһи бас билии быраабын оҥотторорго дьулуһуохтаах. Бу кэмҥэ Дьокуускай куорат эркинигэр уопсайа холбоон 130-тан тахса километрдаах ситим хаһаайына суоҕунан ааҕыллар. Любовь Васильева, Иван Семенов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, күнтэн күн.